Hello. Khuazaram ki i a ummi dawtmi unau nulepa hna dam in nan um cio maw? Pathian dawtnak thawng in August ni 8 kan phan cang. Lengcung tlang in lunglawm le hmaipan tein kan don ṭhan hna. Atu ni hi zarhpini si ko na tein pakhat ta thawngpang vai hrawm ta lo ahcun a si kho lo ka ti caah nan hmaika ka vun lan ṭhan. Cucaah u le nau hna, dam in nan um lai ti zumhnak ka nei. Ka YouTube China te hi zangfa tein a zoh mi nih subscribe rak kan tuah piak hram u. Olzam tein na hmuh khawh hna ding caah like thawngpang ka chim ka te foi le bai tein na hmuh khawh hna ding caah Facebook follow ra tuah u kan ti bantuk he khan subscribe te kha nan kan tuah piak hna lai. Kan i nawl hna. Siacu ramchung thawngpang kan van lut colh ko lai i YouTube hi cu a zotu caah khan nan har deuh caah hi bantuk hmailei ah ṭhawng seh cak seh tiin ruahnak channak na kan neih si ahcun kan YouTube ah ka ho paohpaoh nih subscribe na kan tuah piak u mah law ti kha vun nawl ta hna kan duh hna. A pakhatnak ah van hal ding kan duhmi hna cu vun chim ka duhmi cu August ni ruk ah ka thil a cangmi ah khan kan vun chim lai. Zan nazi pakuan in hlei hnih tiang kha Kawl ralkap nih Kanpalet khuachung ah hriamnam ngam in an khuachung ah khan an thlak i Kanpalet khuachung biakinn le inn le lo kha a tam ngai kha a rawk ti kha thawng kan theih. Cun a thaizing bak ah khan an van thau i lam ah a kalmi minung kha an check hna i an tlaihmi hna zong an um. Cun zei kan ti lai, an telephone phaisa ti zong kha an lak piak hna ee ti kha thawng kan theih. Inn le lo zong kha mah bum nganmi i an zan nazi pakua in 12 tiang an thlaknak ah khan inn le lo zong cheukhat a rawk, inn biakinn zong kha a rawk ti kha thawng kan theihmi a si. U le nau hna, Kawl ralkap hi an umtu a ṭha ti lo. Hi bantuk kan tuahmi ah hin an tuahmi ah hin ngawh awk a si ti lo. Cucaah kan tei hrimhrim a hau, a hau ko. Kan thiam viar a hau ti kha vun chim ka duh. Kan thiam hna lo ahcun hi bantukin Kawl ralkap nih a kan tuahtermi hi a ṭha lo i a hlankan in atu tiang hi a si caah nang le ke nih thlacamnak le a zei paohpaoh in kanmah le khap cio in Kawl ralkap kan tei khawhnak ding ca kha kan ṭang hau ko ti kha vun chim ka duh. A pahnihnak ah vun chim chap ka duhmi cu Sakaing ram ah hin Sakaing ram ah hin dalan an dalan an thahmi hi August thla chung lawngte ah hin minung 15 an thah hna. Sakaing ram ah hin khua 30 le khuakhat an si i maka khuariak lawnglawng a simi hi maka dalan an thahmi August thla ni khat in August thla ni 8 tiang hi minung 15 an thah hna. USDP party khualal an timi khuabawi a ṭuanmi Biosoti an timi hna dalan a ṭuanmi hi bantuk in an thahmi hna lawng te minung 15 an si ti kha thawng kan theih. Mah hi PDF nih an si an thahmi hna a um. Cu aho ti thei lomi hriamtlai phu zong nih an thahmi hna kha um ti kha thawng kan theih. Cun a palinak ah a pathumnak ah von chim ka duhmi cu Mandalay ah khan Mandalay ramkulh ah zei kan ti lai, Mandalay ramkulh ah Mandalay ramkulh ah khan thil a cangmi ah khan kan vun zoh lai. Mah ka hi Mejima nih a chimmi a si i mu. Mandalay Time i ramkulh i a ummi Chelsea myone i a ummi khualal sangbawi an thimmi Kawl ralkap nih an thimmi U Caw Ṭhing Aung an ti zong te tari law. Aw zei kan ti lai, U Caw Ṭhing Aung an timi pa kha Kawl ralkap nih khuabawi an ṭuanter. Mah kha nizan August thla ni sarih suimilam 11 le minute 40 hrawng ah khan meithal in an kah i aho theih lomi nih meithal in an kah i ti kha Mezima nih kha a vun chimmi a si. Mah kha aho dah a si ti kha an thei lo. Aka hi Kachin Pyine Kachin Pyine ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Kachin Pyine kan zoh ta tuah lai. Kachin Pyine kan zoh ta tuah lai. Mukong Myone timi Mayenci khua ah khan nizan ah khan COVID-19 positive minung pakua bak an hmuh hna ti kha Mizzima nih a vun chim. Cun mah ca cu u le nau hna khua fakpi in ruah in COVID-19 kong ah hin biatak tein ṭang kan lak hau ko ti kha vun chim chih ka duh. Cun a pathumnak ah zeidah cang kan ti si ahcun ka le hi ca zong an ka kuat pa caah khan Khen atu zing ah khan TNLA le Kawl ralhrang kha an i phomh i mah an i phomhnak ah hin zeitindah an si ti si ahcun suimilam pathum hrawng ah khan Shan ramkulh Shan ramkulh chaklei i mun Mungkan peng ah khan TNLA le Kawl ralkap Min Aung Hlaing kha fakpi in an i kap cuahmah ti kha thawng kan theih i mah ka hin a thi le a lomi zong an um. Cucaah atu tiang hin biafiang a lang rih lo. Cucaah thla fakpi kan cam lai ti kha vun chim ka duh. Nazi paruk hrawng kha an i phomh cuahmah ti kha thawng kan theih. Cun KNU le Kawl ralhrang hi zei kan ti lai voi 180 tluk bak an i ka i Kawl ralkap le hi 250 an thi ti kha atu ni kha ca an vun langhtermi si. Mah hi July thla chungah khan an i kap ti kha KNU lei le Kawl ralhrang hi an si ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Cucaah u le nau hna thla fapi cam u si law Kawl ralkap kan tei khawh nakhnga nang le ke ṭawan kan si. Cun a donghnak ah thong pakhat vun thanh kan duhmi hna cu hmaizarh hrawng ah hin Pastor Thong Than kha tonbiaruahnak an nei hna lai. Atu in COVID kong he biatak tein a cawlcangmi kong ah tonbiaruahnak an nei ṭhan lai. CCN he Chinpho se Liangcung tlang he kam hmun-khat te thingkhat te ah tonbiaruahnak an nei lai. Mah ah aho paohpaoh nih a dih dong tiang an kan zoh lai i zei kan ti lai phaisa hlu a duhmi siseh a zei paohpaoh hlu a duhmi kha mah kha hlu khawh a si ee ti kha vun thanh le vun chim kan duh hna. A ka zohmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw thaizing ah atu can te ah kan i tong ṭhan hna lai ti kha vun chim kan duh kha.